Mesen kosonned nempe 71 PC 7/101. Kosonned sohte mweidohng aramas me sohte sapwellime da tungoal license me kamanaman sang Director en Public Safety en katenge weren nan sapwakan nan ansou sohte lipilipil. Mehn kapehse wet kaunopda sang Department en Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 71 PC 7-101. No person shall operate any motor vehicle in the state without a valid driver's license issued by the Director. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. All right, na, play the map. Yes. Yeah. Play the map. Yeah, all right. Left, right, whoa, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keiwei. Ni omw kin tata left, right, whoa, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keiwei. Ni omw kin tata left, right, whoa, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel pahki, sokosok me ke wia, keieu ekis keido, keido ekis keiwei. wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Iang kin chochoh left, right, wow, wasa koaros wia piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, eri kapwung seri kan, Rowe Obi, Lor, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Simon on Kalwa Tipo. All right. Sounpar ngehn ter, I wie mihmi sapwe, kilkilang seli me masamwahu, ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke pwoat douluhl. Sounpar ngehn ter, I wie mihmi sapwe, kilkilang seli me masamwahu, ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke pwoat douluhl. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliweremwahu ke pohnomwahu. Masamwahu mehlel ke pil uhdahn konokonohreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliweremwahu ke pohnomwahu. Masamwahu mehlel ke pil uhdahn konokonohreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliweremwahu ke pohnomwahu. Ke masamwahu mehlel ke pil uhdahn konokonohreki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliweremwahu ke pohnomwahu. Oh masamwahu mehlel ke pil uhdahn konokonohreki. Sounpar ngehn ter, I wie mihmi sapwe, kilkilang seli me masamwahu, ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke pwoat douluhl. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliweremwahu ke pohnomwahu. Ke masamwahu mehlel ke pil uhdahn konokonohreki. Serepein en Pohnpei, ngehn pwurodo. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. Kain nohno me sang ie, me sohte mihmi reh. A omw pahpa me sang uhk, iang sarepedi. I kin natinati irail pwe I poakohng uhk. Ahpw wei tohnohn wei iang wereie. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. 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 Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, maing ko, komwi sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, nan station en Soupset, minit 4 mwohn kuloak 5, kuloak 5, kitail pahn ketilong ketin mwahngih pene program en rongen wihk et nan Legislature. Ih tungoal sakadmisik wahu pahn kupwuren mwoalen wahu ileile en Pohnpei, wiliki wahu leadership en wehin Pohnpei, rahn mwahu en kapai ong Pohnpei unsek. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihk et nan Pohnpei State Legislature. Prokram wet kin kaunopadahsang ohpis en PIO, pahn epwel oh kaweid en ohpis en Speaker, oh ngehi sapwellimamwail ladu Miranda Amor me pahn sakasakarehki tohn wehi audepen rohng wet. Eri pwehki ei pahn sakasakar ninleng, a mwowe I men tiengki ei tungoal sekeren wahu oh kaping pahn kupwuren Eninak Samatail Koht, ei tungoal sekeren keipweni oh wahu lap pahn kupwuren Erekso Kohn Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimapikien ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson Joseph, keriaun Kepina, Honorable Arolin Movick, Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lelohng tohn wehin Pohnpei unsek sangete nan kahlahl, lel maslikin kahlahl wet, re ket oh pato nan prokram wet. Ni kuloak 10:30 en imwinsek en Suhn 18, pahr 2026, pwihn en kou kosonned keisek ehu patohwan tapiadahr arail tungoal wialamalam tohrohr ke-27 nan wasahn wialamalam, Peilapalap, Kolonia. Sapwellimatail Speaker Yamaguchi me patohwan ritingada wialamalam wet oh pekida loulou sang Senator Abraham. Eri pwehki e mie quorum, a en sansal me ire oaralap limau me irail kati oh apwalih. Ire kan me sansal nan resolution calendar kamwomwadahn kosonned nempe 163-26, me kapehse grant ieu me kamanaman sang government en Amerika, patohdohng Congress kamanamandahr oh leledohr rehn pwihn en kou kosonned keisek ehu. Mwohni wet mihmi ni uwen tala sillok duwenen welikid epwiki silihsek siluh, oh en kak apwalih prokram en Pohnpei Community Health Center. Usuhs wiawiher oh kamwomwadahn kosonned wet pweidahr ni usuhs 18A. Kamwomwadahn pekipek nempe 166-26, me kaweiddo pweidahn audit ong lien mwohni nan pahr 2023, me uwen mwohni me sohte doadoahk de depala. Nin duwen kaweid en finance patohwan unassigned fund balance me pato ni uwen tala milion 2. Nan milion 2 kaweid en kepina, pwehki koasoandi doadoahk me tepda nan administration en mwowe kan oh pwihn en kou kosonned keisek oh 11 ahng oh pousehla, anahn en apwalih mwohni kan me pahn kin patohlahng local government kan, pwehn apwalih me sohte epweliong irail nan pahr 2022. Kanehne en mwohni wet pahn kin idawehn kosonned ieu me tapihdahr wiepen kanehne en mwohni kan. Kamwomwadahn kosonned nempe 114-26, me pekipeki mwohni me patohdo sang government Amerika patohdohng FSM Congress, oh pil lelehr rehn pwihn en kou kosonned keisek ehu, pwehn apwalih tohndoadoahk en kempahn roson mwahu, me apwalih prokram en family planning oh apwalih pweinen irail tohndoadoahk kan me iang apwapwalih prokram wet. Me pwukat koaros report sang kamidi en mwohni me Senator Carl patohwan chairman. Ire kan nan Standing Committee Report. Standing Committee Report nempe 374-27, me kaweid mie mwohni sang Governor's Communication nempe 572-26, peki pahn kupwuren pwihn en kou kosonned en kamanahda uwen mwohni me peida pahn ohpis en kepina sang personnel uwen tala 300 en kak reprogram oh patohla pahn POL. Report wet sang kamidi en mwohni me Senator Carl patohwan wia chairman. Ire kan nan pil calendar, kamwomwadahn kosonned nempe 397-26, me pid shoreline development me pato oh map sokehs, oaroahr de audaudahn wasa kan sohte pahn dauleila square meter 10, oaroahr de audaud en idawehn kosonned de regulation en Pohnpei State. Landowners de contractors uhdahn pahn pwukoahki pweipwei en severance, usuhs wiawiher ong kamwadahn kosonned wet ni usuhs 19A. Kamwadahn kosonned nempe 438 lepin iar 26, oaroahr de audaud en ahl nan ahl oh government en ihmw, usuhs wiawiher oh mihmi ni imwen usuhs 19A. Mepwukat koaros report sang Committee en Sahpw me Senator Edgar patohwan chairman. Ni kuloak 10 ni menseng en Suhn 19, 2026, pwihn en kou kosonned keisek ehu katepenehr pwe ren doulahng nan sapwellimarail wie lamalam tohrohr, me pahn kaimwisekala arail wie lamalam me tepdahr aio nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker me patohwan ritingadahr wie lamalam wet oh pekidahr rehn Senator Ned Loulou. A pwehki e mie quorum a ire tikitik pahieu me irail kati oh apwalih. Ire keieu iei Standing Committee Report nempe 366 me pid project de doadoahk kei me wiawi nan wehin Nett oh ire kan kapwandlahr ong wie lamalam en mwurin rahnwet. Standing Committee Report nempe 375 lepin iar 26, kaweidpen floor motion ieu me patohsang Vice Speaker Abraham ong petehkpen sahl de tuhke kan me kin peikiong nan ahl akan oh kerempwa mwekimwekid en weren nan sapwa kan mehlel me kin wisik kopwolahng ni sidohwa de wasahn kousoan kan. PUC oh FSM Telecommunications pahn apwalih doadoahk wet nan sounpwong en Sulai lel Septempe. Mepwukat koaros report sang Senator Edward me patohwan wia chairman, oh en sansal me committee riau me apwalih iei PWTNC oh R&D. Standing Committee Report nempe 376 lepin iar 26, idahn kamwadahn kosonned nempe 166 lepin iar 26, ong kamanaman ong mwohni ong local government. Mepwukat koaros report sang Senator Carl me patohwan wia chairman oh koaros utung. Ire keriau iei resolution calendar, kamwadahn kosonned nempe 169 lepin iar 26 me pid doadoahk oh appointment meeting lap ieu me pahn wiawi nan wehin Kiribati me iei APIL de Association of the Pacific Island Legislature. Kamwadahn kosonned nempe 170 lepin iar 26, pekpek de ineng en resolution kasalehda utuht en pwihn en kou kosonned en Pacific wet mehlel APIL ong program en US Merchant Marine Credential en kak kalaude eligibility mehlel ong sapwellimatail seri kan de aramas akan me ngoangki doadoahk pohn soh. Resolution wet pahn ruwese national government en FSM, Palau, RMI en pil kak ehukiong US Congress de agency kan en US ong wiepe me pahn kak sewese kamangaida wiepen doadoahk kan en seri kan en kak patohwan arail tungoal sinlikou en doadoahk pohn sohplaud kan. Kamwadahn kosonned nempe 171 lepin iar 26, e pil wia pekpek ieu sang pelien APIL, e wia kangoang ieu ong organization kan me kin apwalih atail lepin sed kan, oh pil iamahki organization me pidada conservation en pil apwalih wiepen enforcement environment hazard ong sohp kan me kin mwamwahlki sapwellimatail lepin sed oh kasalehda karasepe uhk kan me lehda kahpwal e kin pwarada. E pwon en wiawi oh identify organization kan me apwalih paliwet. Kamwadahn kosonned nempe 172 lepin iar 26, iei me commit towe kan en APIL en ngoangki oh ehupene oh koasoanehdi wiepen regional recycling resolution me pahn kakete apwalih waste material kan ong dahme kitail nan Pacific et sohsohpai. Mepwukat koaros report sang Senator Likaned me patohwan wia chairman oh usuhs pweida ni usuhs 18A. Ire kesiluh iei pil calendar. Kamwadahn kosonned nempe 472 lepin iar 26, pid mwohni me kamanamanier oh tala silikid en kak doadoahk ieng POL. silawen mwohni sang 24000 kolahng 500. Pil mwohni ehu en doadoahkiong mihting kesempwal ehu me pahn wiawi Pohnpei, iei Micronesian Island Forum, me mihmi ni uwen tala 15,000. Kupwuren mwoalen wahu leledohr pwehki mwoalen wahu e pein doadoahngki sapwellimarail mwohni, a uwen mwohni wo en kak pwurodohng nan mwohni me kamanaman pwehn kak apwalih Micronesian Island Forum. Doadoahk kan, ire kapahieu iei doadoahk kan me koadoahke saik unsekla. LR nempe 166,526 pahn kaiahda budget ceiling ki milion 2, kamwomwadahn pekipek wet pil kamanamandahr. Kamwomwadahn kosonned nempe 473,526, kamanaman en mwohni me patpato ni uwen tala 136,000 pwehn kak apwalih anahn en ohpis en auditor nin duwen eh pahn kanehne ong anahn en seiloak, pwehki mihting kan me irail kin patehng oh soahng teikan me iangahki uwen tala 15,000 ong consumable goods oh tala 16,000 en kak patehng ong auditor representative fund. Mepwukat koaros report sang Senator Carl me patohng ie chairman. A meteht audepen rahnwet oh kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, I ketin mwahngih audepen program en rongen rahnwet nan Legislature de rongen wihk et. Rongen wihk et nan Legislature peipeiohng kupwuromwail kan sang Radio Pohnpei nan station en South, minit 23 daulih kuloak 5. Ni kadu ini mano. Sehse dini we, wuduri yon bara. Ai bozo dina na roma. Ese rak si wanen we kwei. Pakadan du wilamin buruo. Ese dede waren arames pakanan kena. Ako maki wadakan taitan naya. Wana man labin sabaday ligala. Lirikin maje. Ai bozo dina na roma. Wene bozo pasese. We wekele likadunea. Ijun meza. Ekarel dogil na ijajin bata. Agala kamsese. We wekele likadunea. Likadu ini mazo. Sehse dini wet ahpw sele kamani. Kosepa ahpw sele sarabal. Lukun kwele likin mazel. Pakadan du wilamin buruo. Kosele sene sewaramis pakanan kena. Ako maki kentai tenea. Wana man labin sabaday ligala. Lirikin maje. Ai bozo dina na roma. Wene bozo pasese. We wekele likadunea. Ijun meza. Ekarel dogil. 6 years I've been in the city, and every night I dream of the sea. They say home is where you find it. Pohnpei too. I remember that time when you light up my day, just dancing with the beautiful Sarah. You make a shine, girl, you know I'll always love you. You're half Pohnpei too. I remember that time when you light up my day, just dancing with the beautiful Sarah Bain, Sarah Bain, Sarah Bain. You showed me how to say hello. You even made me dream so, girl. Why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, I see you there, you're sitting there across the room, I see. You passed a smile, I pretended not to see. But you were with my hand, and to never let go. Boogie down, boogie down, oh, I'm on alone. Oh, I see you there, you're sitting there across the room, I see. You passed a smile, I pretended not to see. But you held my hand and said never let go. Boogie down, boogie down, oh, I'm on alone. You showed me how to say hello. You even made me dream so, girl. Why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. You showed me how to say hello. You even made me dream so, girl. Why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. I think I'm drunk, my vision is blind, yeah. I think I'm dating two girls at the same time, yeah. Me no, me never let you go, Sarah Bain long, yeah. Ngake back and look sick. I think I'm drunk, my vision is blind, yeah. I think I'm dating two girls at the same time, yeah. Me no, me never let you go, Sarah Bain long, yeah. Ngake back and look sick, oh, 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 oh. You show me how to say hello. You even made me dream so, girl. Yeah, why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. You show me how to say hello. You even made me dream so, girl. Yeah, why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. You show me how to say hello. You even made me dream so, girl. Yeah, why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. You show me how to say hello. You even made me dream so, girl. Yeah, why don't you understand? You light up my day. Sarah Bain, come on, somehow, oh, mandire, mandire, mandire. These are the words that you will be hearing. Micronesians everywhere you be seeing. 'Cause here on the islands we be so vibing. Kick back, relax, enjoy the sunshine. Though it feels like you're far from home, look all around you, you're not alone. Just like the stars shine as you are, we got each other, oh, no matter how far. The Pohnpeians be like, ah, we are, ah, we are. The Chuukese, they be like, ina, ina. The Marshallese be like, emon, emon. And the Chamorros be like, maule, maule. The Kosraeans, they be like, wona, wona. The Palauans, they be like, seke, seke. And the Yapese, they be like, arkon, arkon. And everybody be like, give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. So spread the words here from Guam to Kosrae, Marshall to Chuuk, Yap, CNMI, Pohnpei, Palau, this is our time. Give me that true and pass me that lime. 'Cause though it feels like we're far apart, the ocean unites us, it's who we are. Spreading the love and smiling so bright. Micronesian love and Micronesian pride. Give it up for Micronesia. Show some love for Micronesia. Thank the Lord for Micronesia. Throw it up, we're Micronesia. Thank God for giving us this tropical place. Got nothing but love for my people and my race. Different and the same in so many ways. This is our life, our one paradise. Everybody knows that the locals respect it. If you're not from here, no disrespecting. Many islands, one family. This is the way it was meant to be. Give it up for Micronesia. Give it up, give it up. Show some love for Micronesia. Show some love, show some love. Thank the Lord for Micronesia. Thank the Lord. Throw it up, throw it up. are my Kanisha. So raise your hands if you know it, know it. Show your pride, don't hide, just show it, show it. With that island love, you can never get enough. One of a kind sent to us from up above. Every home is sacred and beautiful. Big or small, it's home, so we got it all. Oh, we got it all. Give it up for my world. Show some love for my Kanisha. Thank the Lord for my Kanisha. Throw it up, throw it up for my Kanisha. The Pohnpeians be like, awia, awia. All the Chuukese, they be like, ina, ina. The Marshallese be like, emon, emon. And the Chamorros be like, maulek, maulek. The Kosraeans, they be like, wena, wena. The Palauans, they be like, sacred, sacred. And the Yapese, they be like, arkon, arkon. And everybody be like, give it up for my Kanisha. Mokedin lehn wora nan iokwe ali. Thank the Lord. Half a day kaselel. Mokedin lehn wora nan iokwe ali. Ngilimei, kaumei, kamiumei, edo si ia kanekimenai. Kanekimenai, nimenai, nimenai, kanekimenai, nimenai, nimenai. Sapanani kowan lumbakatu, lumbakatu. Story yang stawalagi. Sapaniki, sapaniki se marolise. Ang marole maile, maile, yeah, yeah. Santibe arabandari, ay yolande, yolande. Mosi iye boksi iya talsoa, mosi, mosi iye boksi iya talsoa, mosi. Didora yang diterunge laka memang asang ada kita diali. Kau mangakan diterung adiali. Ngileme kaume, ngileme kaume, ngileme kaume, ngileme kaume. Kau mangada, utari wanen negasi, ngarangi ami nangara kau manga. Arabap, areyo, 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 areyo. Ye, ye. Ika kita daran ningan, adalekiki mokoror tali. Mosi iye boksi iya talsoa, mosi, mosi iye boksi iya talsoa, mosi. Didora yang diterunge laka memang asang ada kita niali. Kau mangakan diterung aliali. Mosi iye boksi iya talsoa, mosi, mosi iye boksi iya talsoa, mosi. Didora yang diterunge laka memang asang ada kita niali. Kau mangakan diterung aliali. Manitosu, Samas wedi hau naitrosu, hau kuhanai masasanga na tramposu. Unritosa idipusio, unabandonai obligasio, sainilat hau nai esta ni tentasio. Anaiungkosa hau, malefa hau ni familia. Sesu hau taikwi, oh kuhapairi, oh kwalolo. Sempri undia, unfanyonyoksut, sempri unmasoksut. Ibidomu makat, Neni Esta, Dimasho. Ndiroga ikuntrota, sailek muna kwau baba. Zaganamu hanaineni sifulona. Uni sponsor familiana, pwe sumauno haugi fila. Immigration zani leba, hogu kebra. Anayungosa ho, malefa ho ni familia. Sesu hataigwi, oku hapairi, okwalolo. Siempre un dia, un fanyonyoksu, siempre un masoksu. Ibidomu maka, Neni Esta, Dimasho. Anayungosa ho, malefa ho ni familia. Sesu hataigwi, oku hapairi, okwalolo. Siempre un dia, un fanyonyoksu, siempre un masoksu. Ibidomu maka, Neni Esta, Dimasho. Lo esta munoza, za okan ho. Isuson, za. Just call my name. Just call my name. Sohte Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, I ketin kapwkapwaiada radio en Pohnpei, Radio V6AH, soutik en rahnwet, en station, minit 21, daulih kuloak 8. Audepen pakair ehu pahn atail mwahngihpene me pid pakair en kepin salehdala. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Maverick Ioanis oh Rima Retin Ioanis koaros nan wehin Pohnpei, lel ehu en kin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Rima Retin Ioanis patohieng nan eh tungoal seiloak soukohn ni kuloak 5 ni soutik en rahnwet, Sulai 21, 2026. Paliwar en Rima Retin Ioanis ansou wet patopato Pousa Pehleng, Sakaranlapau, wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwar en Rima Retin Ioanis pahn nekinekdi lakapw, Sulai 22, 2026, kuloak 10 nimenseng, wasahn serdi, Pousa Pehleng, Sakaranlapau, wehin Kiti. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Maverick Ioanis oh Rima Retin Ioanis koaros nan wehin Pohnpei, lel ehu en kin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih oh patohwan me Rima Retin Ioanis patohieng nan eh tungoal seiloak soukohn ni kuloak 5 ni soutik en rahnwet, Sulai 21, 2026. Paliwar en Rima Retin Ioanis ansou wet patopato Pousa Pehleng, Sakaranlapau, wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwar en Rima Retin Ioanis pahn nekinekdi lakapw, Sulai 22, 2026, kuloak 10 nimenseng, wasahn serdi, Pousa Pehleng, Sakaranlapau, wehin Kiti. Pakair kesempwal, pakair en kepin Senator Lang, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Margaret Ioanis oh Rima Retin Ioanis, koaros nan wehin Pohnpei, de ni wilikin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih patohwan me Rima Retin Ioanis patohier nan eh tungoal seiloak soukohp ni kuloak 5 ni soutik en rahnwet, July 21, 2026. Paliwaren Rima Retin Ioanis ansou wet patopato Ousapw Pehleng, Sakaranlapa, wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Rima Retin Ioanis pahn nekinekdi lakapw July 22, 2026, kuloak 10 nimenseng. Wasahn seridi iei Kousapw Pehleng, Sakaranlapa, nan wehin Kiti. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kepin Senator Lang. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Margaret Ioanis oh Rima Retin Ioanis, koaros nan wehin Pohnpei, lel iei wilikin kahla nan wehin Pohnpei. Koaros en mwahngih patohwan me Rima Retin Ioanis patohier nan eh tungoal seiloak soukohp ni kuloak 5 ni soutik en rahnwet, July 21, 2026. Paliwaren Rima Retin Ioanis ansou wet patopato Kousapw Pehleng nan wehin Kiti, Kousapw Pehleng, Sakaranlapa, nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Rima Retin Ioanis pahn nekinekdi lakapw July 22, 2026, kuloak 10 nimenseng. Oh wasahn seridi Kousapw Pehleng, Sakaranlapa, nan wehin Kiti. wasa tohto, ke sohte iang wehwehki. Kohla rapahki ia wasa me keieu kaselel. Wehin kitchen me keieu kaselel. two, three, oh my. Okay, monkey, oh my. Jesus, no. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei Elingen Pohnpei V68. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V68 wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V68 Facebook live feed, nan V68 YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V68, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V68 is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V68 Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu me e pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen en limatail pei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Ih Amen. Oh, Lord. Oh, Wasa me pil iang mwahu nan Pohnpei wet. I pwangala kasikawih warohng leledo reh. Menlau tamaniau pwe weriet awiawi ieu. Eri nei pahn kamwahu, ahi tohkoh kelehpw laud e keseiala. Masamwen oh mwomwen, e sohte pahn salong sang ie nan ehu rahn. I pahn papahsano, pwe sohte I pil men emen en kohdo mwurong. Oh I pwangala kasikawih warohng leledo reh. Menlau tamaniau pwe weriet awiawi ieu. I kin tiwekila, ia ke pahn leledo nan wehin Kiti. Pwe ke ndahdohng ie, me ke pahn leledo rehi nan wehin Kiti. I pwangala kasikawih warohng leledo reh. Menlau tamaniau pwe weriet awiawi. Samwehn, oh mwomwen. E sohte pahn salonga sang ie nan ehu rahn. I pahn pahpasang uhk, pwe sohte pil men emen nan kohdo mwurin. I pwangala kasikawih waramwen leledo rehpe. Men ataman ieu pwe warehta wiawi uhk. Kiht men kin mwesehkihda. Oh met koaloalamwail ni ahi pahn kelehpwkihla pihn sediwe. Pesi, pesi me mwowe. Token rong nan wuri, token ekada. Karen didi mwarau kini me kasikasine. Pesi, pesi me mwowe. Token rong nan wuri, token ekada. Karen didi mwarau kini me kasikasine. Liene paliene kan rekini keiong oh merepen sikisang oh kairo koro. Liene paliene kan rekini keiong oh merepen sikisang oh kairo koro. Apwe kowele kitail, merepen sikisang oh tengene tiai. Samwo kapikapingala ole tokeni wai. Apwe kowele kitail, merepen sikisang oh tengene tiai. Samwo kapikapingala ole tokeni wai. Ia eden lapen oh merekihn pwe ien kilelediong nan ahi tapio. Ia eden lapen oh merekihn pwe ien kilelediong nan ahi tapio. Tamwan kamai ko tamwan Ni ahi tikitik, ei nohno pahpa kin kihong ie kaweid mwahu. Ien aktikitik, ien ahneki peik, ien pil lelepe. Ei ahpw pil Laudlahr oh manokehla, kaweid mwahu ong ie. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paduwei ie. Ke pahn duwei ie, ke sohte pahn kak en sewesehng nohno pahpa. Ni ansou kan me ira pahn kin anahne omw sawas. Wia kilapalap oh sapeik me kihong ie nan ei apwal koaros. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paduwei ie. Wia kilapalap e sohte mwahu ong kitail nan wehi kapw wet. Oh aktikitik iei me konehng oh mwahu ong nan wehi kapw wet. Pwe kopohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paduwei ie. Pwe kopohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr paduwei ie. Wehia. My eyes is crying, my love. Long time, long you miss. You must come back only. Look at my eyes is crying, my darling. I cry out, I cry out for you. You must come back only. Look at my eyes is crying, my kapwarapwar me pitihedi. Pahn dierek. Ataioi, ataioi, pwai. Hey. Bye. Thank you. koaros. I kilaloikihda ni mehlel uwen omw lingan. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpoak e dohsang ie. Ahpw limpoak. Tsunami. kilangada pein akapman. Emenem sakaun wai, wie sang Isang. Ngehi lamada ien kaila, ngehi aluhla, oh mwohndi ngehi peidekda rong. A e sapengkin ie me tangasang, a pwohdo nah seri. A nan kilaso I kilang, oh lama, I kilang seli nan wasao. Ahpw aluhla rehn liho, mwohndi limwail, mesen nsensuwed. Lapalahn aramas emen, oh me pwukelekel, oh I lamada me iei ahi mehla. Ahpw e tepda rerrer, pwe mohngiong iola, a pireke kin dalahng liho. Ke pilada pilahn en kin mweselsang ie. A neitail seri ko, atail mwotuwalo, oh ni mwatail me wie wiawi. Kaidehn tangahi a neitail seri ko, tiwokilahr poakohng. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I pekihda ken pwurodo reh. pahn ong ei me kilang. Iloki mwasin, lokoloki kelehpw. Iloko I pil pahdo, I medewehki. Met nohn kololon, nohn meseiek pohn aramas. Ke pahn ong ei me kilang. Oh tiahk, lokolok apwalih wet. Iloko I pil pahdo, I pil wet. Met nohn koakoaker, nohn meseiek pohn aramas. Ke pahn ong ei me kilang. Iloki mwasin, lokoloki kelehpw. Iloko I pil pahdo, I medewehki. Met nohn kololon, nohn meseiek pohn aramas. Ke pahn ong ei me kilang. Oh tiahk, lokolok apwalih wet. Iloko I pil pahdo, I pil wet. Met nohn kololon, Sure. ko, pil en mesenge apihdi, iei loalei weremwen. Selirin kin dakada, wahdo rong en weremwen, iei rong mahn akan, a kin wie pokon. Pil en mesenge apihdi, iei loalei weremwen. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong ie kepitenda, I sehselahr wasa I mihmi ie. Pwehki e dohsang wereiet, oh pil solahr angiangih, ahpw aluwet kadiwehla. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong ie kepitenda, I sehselahr wasa I mihmi ie. Pwehki e dohsang wereiet, oh pil solahr angiangih, ahpw aluwet kadiwehla. Selirin kin kirila, wahwei rong en weremwen, I sehselahr dei pahn wiahiong wereien. Mwasik pwunod weire, me I mier loale, I kakete kemeiehla. Selirin kin kirila, wahwei rong en weremwen, I sehselahr dei pahn wiahiong wereien. Mwasik pwunod weire, me I mier loale, I kakete kemeiehla. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong ie kepitenda, I sehselahr wasa I mihmi ie. Pwehki e dohsang wereiet, oh pil solahr angiangih, ahpw aluwet